المسائل ويسر لنا باب فضلك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومنها, диналъул вацлъиялъул, имам ШагӀранияс حقوق أخوة الإسلام абураб тӀехьалда рехсолеб буго, ومنها, гьел цинги бусурбабаца цоцазда цоцазе кьезе кколеб хӀакъалдасан кколила, أن يوقر المشايخ ويرحم الصبيان. Жодоца кӀудиял чагӀазул къимат гьабизе, гӀисиназдаги гурхӀизе. قال رسول الله, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абуна: ليس منا, нилъедасан гьечӀо. Ай, нилъер диналдасан гьечӀо. من لم يوقر كبيرنا, жинца кӀудияв чиясул хӀурматги гьабуларев, ويرحم صغيرنا, гьитӀинав чиясдаги гурхӀуларев. Гьединаб гӀамал нилъер диналда жанисан гьечӀо. Нилъер диналдасан буго кӀудияв чи кӀодо гьави, гьитӀинавасдаги гурхӀи. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги, жинца жиндие бокьарав, жив кӀудияв гӀураб мехалдалъ, жиндие хъулухъ гьабизе, жинда гӀадамал гурхӀизе, жив кӀодо гьавизе, гьев чиясда абила жинцаги чӀахӀиял кӀудиял кӀодо гьарин абун. Цинги кӀудияв чиясул машайихин абураб жо магӀна гӀам гьабун буго, кӀудияв чин абула. Машайихин абураб шайих магӀнада бачӀин бегьула. Машайихин абураб жо гӀалимзаби магӀнада бачӀин бегьула. ГӀалимзаби рукӀа, шайихзаби рукӀа, устарзаби рукӀа, яги кӀудиял, цинги росулъ руго кӀудиял чагӀи рукӀа, херал чагӀи рукӀа, кинал ратаниги, дудасан кӀудияв чиясул дуца къимат гьабизе ккола. Дуца гьагъав чиясул хӀурматги гьабизе ккола. Дуца гьагъав чиясул адабги гьабизе ккола. Гьагъаса цеве вилълъун, гьагъав какун, гъосие зарал гьабун, гъов гӀодовегӀан гьавун, гьединал жал гьаризе бегьуларо шаргӀалъ. Гьединго дутӀаса гьитӀинав чиясда мун гурхӀизеги ккола. ДутӀаса санатӀаса гьитӀинав, дудасан, мисалалъе, къадруялъе гьитӀинав, дудаса къиматалъе гьитӀинав, дудасан бажари гьечӀев, загӀипав. Гьел киназдагоги гурхӀизе ккола. Гьеб жо буго нилъер дин. Диналъул аслуго буго гьеб. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас нилъее кьолел жал руго киналниги рецептал. Сундул рахъалъ, кинаб жоялъе рецептал, гьаб дин сах-саламатго нилъелъ букӀине. Иманги рекӀелъ нилъер камилго букӀине. Исламги нилъер мухӀканго лъугьине. Гьединго нилъеда гьоркьор бусурбаби цолъунги рукӀине, бусурбабазда гьоркьор гьуинлъиги бижун букӀине. Мун кӀудияв чи вуго, мун вачӀун мехалда гъов гьитӀинавас тӀаде вахъунев вихьанани. Мун цо хӀажат кумекалъе хӀажатлъун вихьараб мехалъ, гъов кумек, дуе кумек гьабизе гъов чиги вачӀанани. КъваригӀелалъе мун гӀаскӀов вачӀун мехалъ, дур къваригӀелги гъос тӀубанани. Унтарин духъ тӀаде гъоркьеги вачӀанани, гъосул унтиги дуца гӀахьалги гьабунанани, гъов чиясул дуде рокьиги, гьуинлъиги, бербалагьиги берцинлъиларищ? Гьединго гъов дутӀаса гьитӀинав чи, гъов гьитӀинав чиясул цинги пикру хадуб гӀунгутӀиги бихьараб мехалъ, гъосул бугеб гьитӀинаб гӀакълу гьечӀолъиги дуе загьирлъараб мехалдалъ, гъосул лъугьараб адаблъиги дуе лъугьа бихьараб мехалдалъ, цинги гъов чиясда гурхӀизе ккола гьитӀинасда. Гъосда бичӀчӀизабизе ккола, гъов тӀаде ккезабизеги ккола. Гъосул гӀамалал борцун, гъосехун тушман гьабизеги бегьуларо. Гъов гьитӀинав чи кида вуго, гъосда гурхӀизе ккола. КӀудиясул адаб гьабизе ккола, гьитӀинасда гурхӀизе ккола. Гьедин гьедал кинабго анкьабго рекъарав чи вукӀунаро. Цинги гӀалимчи вукӀани гъосухъа ккола мунагьал, гъосухъа ккола гӀайибал, гъовги кинабго жо тӀаде кколаро. Гъосдаги ккола малъизе, гъосдаги ккола абизе, гъосдаги ккола цинги тӀаде ккезавизе. Цинги гьединлъидал гъов гӀалимас жагьиласда малъун, жагьилас жиндаго лъараб бицун, цоцазул киналниги гӀадамал Аллагьас цо рахъалде гьетӀараллъун рихьун гьечӀо. Киналниги гӀалимзабиги гьечӀо, киналго жагьилзабиги гьечӀо. Киналго мискинзабиги гьечӀо, киналго бечедалги гьечӀо. Киналго къадру-къимат бугелги гьечӀо, киналго гӀодорагӀаналги гьечӀо. Аллагьас гьадинан гӀемераб гӀажаибго бижун гьаб дунял. Щай бижун бугеб? Щай гурелъул, цо чиясда жаниб Аллагьас лъикӀлъиги бижун буго, квешлъиги бижун буго. Цо чиясда жаниб пигьалъиги бижун буго, захӀмалъиги бижун буго. Цо чиясда жаниб бечелъиги бижун буго, гъого чиясда жаниб мискинлъиги бижун буго. Щай гьабура Аллагьу гӀазза ва жалла хъуб, Аллагь гӀазза ва жаллас хъуб, щай гурелъул, цоцаз цониги чи цогидазда данде ккун чӀухӀичӀого вукӀине, дунина абураб жо чорхолъа нахъе босизе букӀин. Гъо бечедав чи вугонаниги, гъосухъ гӀарац букӀуна, амма гъосда хӀалтӀизе лъаларо. КигӀан гӀумар гӀарац бун, гӀарцуца мина баларо лъицаниги. ГӀарац кьураб мехалъ гӀарцухъ гъо хӀалтӀухъанас, мастерас гьабула гъосе бокьараб жо. Гъо мастер вукӀун мискинав чи. Гьанже гъо бечедав чи хӀажалъана гури гъо мискинав гъо мастерас. Жакъа трубка буго нилъер. Дуца босун леб бищун кӀудияб чамалиго. Миллионде трубка букӀин те духъ. Гьаб трубка хванани, гьагъ бечедав чиясул гъов кив ине кколев? Гьудул базаралде кӀун базар тӀогев, гьадинаб гьитӀинав, гьагъаб трубка къачӀай лъалев, мастерасухъ вугон, гьадасухъ кьезе кколарищ гьагъаб трубка? Ккола. Значит, гъов хӀажалъана гъов мискин чиясда. Дица къачӀаларин, дур гӀарацги къваригӀинарин, дица къачӀаларин гъов чӀанани, дур гӀарцуца щиб дуе гьабилеб? Ва трубкалда гӀаскӀоб, гӀарацги тунар, майин гӀарац, гьаб дир трубка къачӀайин абун, гъоб гӀарацалъ трубка къачӀалищ? КъачӀаларго. Гъоб гӀарац босе кколдов чияс, гьеб гъолъухъ дуе гьабула. Мун хӀажалъана гъоб мискин чиясда. Гъоб мискин чиги чӀун вукӀун дова тукатӀа, гъодин жиндаго лъалеб хӀалтӀиги гьабун, жиндирго Аллагьас гъодинаб гъолдалъун гъосе ризкъиги хъван, жиндирго лъим бахъизан хьихьиз дова гӀодов балагьун чӀун вукӀун дов. Дов мискинав чи вуго хӀажалъун бечедасде, гьав бечедав вуго хӀажалъун гъо мискинасде. Гьале гьагъадин гьарун. Мисалалъе, гӀалимчи. ГӀалимчи жо гӀалимчи вугин, амма жагьилзабазда тӀад дожа гьабизе бегьуларо. ЧӀухӀиги, имма гьатӀокьиги, жуго лъикӀав вугин, амма кидан гъос ракӀалде ккезе гуро. Гъовги хӀажатавго мискин жагьилчиясде. Жо лъаларев чиясде. Щай, гъо жагьилчи гьечӀони, гӀалимчиясул гӀелмуялъул тӀокӀлъи лъида лъазе буго? Гъов щибазулъул гӀелму? Кинабго гӀалимзаби цо уровеналъул ругонани, гъов щиб гьабизе, гъов цоцазда, гьав гӀалимчи гьасдеги хӀажат гьечӀо, гъов гӀалимчи гьасдеги хӀажат гьечӀо. Гъоб гӀелмуялъул пайда щиб бугеб? Жиндиего букӀина, гъолда рекъон гӀамал гьабунани, гъолъул кири гъосе жиндиего букӀина. Амма гъос гӀамал гьабичӀого танани, малъичиги щвечӀунани, гъосул гӀелмуялъул пайда щиб бугеб? Гъосе къваригӀуна, гъовги хӀажатлъул мискин чиясде гъов малъизе, мутагӀиласе хӀажатлъул. Гъов мутагӀилги гъов жагьилчиха. Гъов мутагӀилги гъов жагьилчиги хӀажатлъула къваригӀуна дов гӀалимчиясде. Жиндихъа ккараб, какалда хурхараб, кӀалалда хурхараб, цогидаб гъосда гуронани лъалареб гъодинаб гӀелму гьикъизе гъов мискинчиги хӀажатлъула, гьав жагьилчиги хӀажатлъула дов гӀалимчиясде. Гьединлъидал кинабго гъодинал хӀажатаб Аллагьас рижун рукӀиналъул хӀикмат буго щивав чиясда бичӀчӀизе, дун диего гӀун вукӀунгутӀизе, дун вукӀин халкъалъе вугев чи. Гьединлъидал цинги чӀухӀиги рекӀелъ букӀин бегьуларо, дунин абураб рекӀелъ букӀин бегьуларо. Гьаб дир пикру гьадинаб букӀине кколин абун, гьагъаб пикру цинги битӀаралъугин бихьун, гьаб цогидазул киназул пикру мекъалъугин бихьун, гъо мекъал унел ругин абун ккезеги бегьуларо, кинабго борцине ккола шаргӀалда. ШаргӀалъул цӀадирабалда, гӀалимзабазул хъварал тӀахьазда, гьадалъ битӀун гьабураб жо битӀараб букӀуна, гъода рекъон дур гӀакълу букӀун, дур гӀакълуги шаргӀалда рекъараб букӀуна. ГьечӀунанани, дов шаргӀ битӀараб буго, нилъер гӀакълуги, нилъер гӀелмуги, гьеб гъода рекъон кколеб гьечӀун гъоб мекъаб жо. Гьединлъидал хӀаракат бахъизе ккола щивав бусурманчияс, цинги жинцаго жиндахъо тӀаде ккун чи, гъодагаса какараб буго кӀудияв чиясул адаб тей. Гьел кӀудияв чиясул гъорлъ унаха жиндирго эмен, щун кӀудияв эбел, инсуда кӀалъазе бегьуларо. Эбелалда данде лъазе бегьуларо, кӀудиясда данде лъазе бегьуларо. Цинги гьелда рекъон цогидабги. Хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «من إجلال الله تعالى», Аллагь кӀодо гьавиялъул гӀаламаталдасан бугила. Ай, инсанас живго вижарав, жиндирго БетӀергьан ТӀадегӀанав Аллагь тӀадегӀан гьавиялъул, кӀодо гьавиялъул, цинги гьеб гӀаламат кколила إكرام ذي الشيبة المسلم, бетӀералда хъахӀаб рас бижарав херав чи кӀодо гьави. Ай, дуца гьагъаб херав чи, бетӀералда хъахӀаб рас бакарав херав чи, дуца гӀодовгӀан гьавулев вугунани, гьагъав хӀакъирги гьавулев вугунани, гьеб жо ккола дуца Аллагьасул толеб буго адаб. Аллагь гӀодовгӀан гьави гӀадаб жо ккола гъоб. Аллагь кӀодо гьавиялдасан, гъов кӀодо гьави бугеб мехалдалъ, Аллагь кӀодо гьавунгутӀиялдасан ккола гъов гӀодовгӀан гьави. Дудаса кӀудияв, бетӀералда хъахӀаб рас бижарав херав чи хӀакъир гьавун, цинги гӀодовгӀан гьавун, гъодинаб жо гьаби, гьагъаб жо ккола Аллагь кӀодо гьавунгутӀиялдасан. Аллагьасулгун нилъеца гъов чияс адаб теялдасан ккола гьаб. Гьединда дуда нухда данде чӀванани кӀудияв чи, кидаго гьав чи кӀодо гьави. Маршруткалда мун вахун вугонаниги, гъодуца кӀудияв чи цеве гьави. Гъосухъ сумка бугонаниги, гъо сумка босе, цо кумек гьабе, кумек гьабилищин абе. Берцинаб абураб цо рагӀиялъ кӀудияб кири щола. Дуца гьабизе кколаро, гьаб цохӀо рагӀи абун гӀоло. Чиясул ракӀ бекулеб жо гьабизе бегьуларо. Жибго букӀун бегьула цойги жо, дуца, дуда ракӀалдецин ккечӀеб жо, дов дандиясда ракӀалде ккезе рес буго, гьагъаб квешаб пикруги гьабун, валла, дуселаха жинди квешлъи бокьун букӀана, гуребани гъос гъоб жо гьабилароанин абун. Может, дуда гьагъаб ракӀалде ккараб жо, дусей квешлъиги бокьун, жинди квешлъиги бокьун гьабун бугин дос, гуребани дос гъоб жо гьабиларин абураб жо. Дуса ракӀалде мукъун батичӀого бегьулеб жо. Гьелъие мехалъ хӀусну зан, гьеб буго берцинаб пикру, диналъул вацасдехун берцинаб пикру, гьеб кутакалъ беццараб жо. Диналъул вацасдехун квешаб пикру гьаби кутакалъ какараб жо. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «إياكم», вериги нуж цӀуне, нуж хӀинкъа, нуж цӀуне, нуж цере балагье. «والظن», бусурбанчиясдехун, чиясдехун квешаб бер балагьи, квешаб пикру гьабиялдасан. «فإن الظن», хӀакълъун гьагъаб, диналъул вацасдехун квешаб пикру гьаби, «من أكذب الحديث», гьереси бициналъул бищун кӀудияб гьереси буго. Гьеб рицунха гӀадамаца кӀалалъ бицун гьеб гьереси. КӀалалъ бицун гьересиялдасанги бищунго кӀудияб гьереси бугила, гьаб ракӀалде жоги ккун, гьадин букӀун батулила, гьадин абун батулила, гьанже гъов чи вачӀинчӀо нилъехъе гьабураб къотӀи. Гьавун нилъеца къотӀи, мисалалъе, 10-да вачӀин, вайинчӀо гьагъав чи. 11 тӀубана, 12 тӀубана, анцӀила цинги хадуб цо тӀубана, кӀиго тӀубана, ин букӀиго лъабго сагӀат. Гьанже балагьун чӀунун нилъеца щибина абулеб? Дов чияс ургъел гьечӀолъи балагьила, наб цояс абула, дузул къадарлъи бан цояс абила. ГӀадамаца махсаби кквезе бигьилищин абула, гьаб щинав чи балагьун чӀезе бигьилищила. Гьадинаб мегӀераб бицуна, гьагъаб досда гӀайиб чӀван. Нагагьги букӀунаро гьагъаб гӀадамаз гъорлъан абулеб, гьев чи унтун ватила. Гьев чи цо кӀочон тунисда батила, гьев цо къваригӀелалъ ватила, гуребан гьев вачӀинаан, дов ккун абулев чи цӀакъ дагьгун вукӀунаро. Гьелъие гьагъаб ракӀалде ккун жо аби, гьадинасан буго, гьагъав чиги вихьичӀого, гьадав чиясда гӀаскӀовги инчӀого, гьадав чиясул дусасан гъоб дур мурадги тӀалаб гьабичӀого, гъоб хӀакъикъатги гьикъичӀого, дуцаго дуего гьаваялдасан босун пикрабадасан. Гьадин буго, дудин буго, гьадин батула, дудин батула, гьалъе гӀола, дулъе гӀола, гьагъадин гьагъав чи обсуждать гьаби, гьагъаб жо ккола бищун кӀудияб гьересиялдаса. Цинги Къуръаналда абулеб, гьеб гьелда жаниб, гьединаб ккеялда жаниб, гьеб мунагь бугин абулеб Къуръаналда. Бегьула. Гъов дуца абулеб ватичӀун дов чи. Цо вукӀун вуго, гьадин кӀиго чи кӀалъалев вихьараб мехалда, кӀиго чи кӀалъалев вихьараб мехалда, гьагъав цогидасдехун вуссун. Гъол кӀиялго гьиманани, гъов гьагъас гӀав вачӀун вукӀун, гъов сагӀаскӀов, нужеца жинтӀаса щибин нужеца бицун бугеб, жинтӀаги балагь нуж релъизе кканани. Я цадин кӀалъал мехалда, кӀалъал мехалда цо чи бер щвечӀого букӀун бис. Гьаб бицадин дутӀа балагьун цо чи гьиманани, махсара гьабун рагьда чи лъикӀав вуго, гьадин дир лъикӀав диналъ вац вугин абун, мисалалъе, гьагъаб жо гъосдаги абун, бицун батанани гъос. Имина мун капурищ вукӀине кколев? Бегьулар жутӀи балан чи гьимизе. ГьимичӀонигиха, данде кӀалъал вихьанигицин, цо данде бер гъосдехун щвананигицин вачӀун вукӀун гъов, нужер щибин къваригӀун жинтӀа нуж балагьизе ккана. Гьагъ унти буго гьаб. Гьагъ буго кӀудагъаша квешаб унти. Гъолъ гӀемераб жо, цинги черхги загӀип гьабула гъолъ, динги загӀип гьабула, дуйналги загӀип гьабула, инабго жоялъе заралги буго. Гьелъ Аллагьасул лагъзал Аллагьасе тӀамун тезе ккола. Гьаб обсуждать гьаби цеве чиги гьечӀого, гьагъав чи обсуждать гьави, гьагъаб жо кӀудияб мунагьалдасан ккола. ХӀакъаб жо батаниги. ХӀакъаб жо батаниги. Гьадав чи ахӀизе ккола. Гьадав чиясухъе щвезабизе ккола хабар. Цо нухаги, кӀиго нухаги, лъабго нухаги. Гьадав дуца абуге, дуца дун какулев вуго гьудул. Дие бокьиларо дуца дун какизе, дие бокьиларо дуца дир нахъасан къваригӀел гьечӀел рагӀабиги абизе. Дие бокьиларо дуца, цинги, дубай гьанухъун, цинги, дир мунагьалги рицине. ГьедигӀан гӀайибалдасан камурав чи щив вугев? ГӀолохъан маха гьекъезеги гьекъечӀев, гӀолохъан маха цинги дувай гьанихъунги ккечӀев, вагъизеги вагъичӀев, цӀогьги гьабичӀев, гьедигӀан вацӀцӀадав чи чан вукӀун гьаб дуниялда жанив? ГӀемераб жоги гьабун, херлъула нилъ. Гьанже херлъан маха лъугьуна нилъ. Кодор чӀумалги ккун, кодор Къуръанги босун, мажгиталдаги рилълъун, гьаб тӀоцебесеб чӀидар чӀезе. Ва тӀаде рачӀарал гъол гӀисинал гӀолохъабазда ккола ва гьал кутаказда лъикӀал чи ругел, гьал цебесеб чӀидар ругел, гьал херал чин абун. Гъозда гьикъанани, гъов чиясда гьикъанани, жиндирго гӀумруялъул гъос бицуна гӀемераб жо дуе. Дов цояс дидаги абулухъе, валлагь, гьав ясаца къосинавулила хъугьу. ХӀукуматалъул чиги вугунани, кодоб гӀарацги бугунани, дуе гьанихъун унеб бугунани, цо санаториялдин, дуе гьанихъун жамбал кколмаха, ура алаги долаги, гъол бециналги, Аллагьас гъол кинал коцокъа гурелъул гъол рижила гъол. Гъол бецина рижул доди-додин бакӀалде коцокъа рачунарелъул, дой бецина яс рачуна. Цинги цо лъамкун, цо лъачӀо ккун валъаха мунагь. Гьанже рекӀекълъун, гьаб ракӀалде щун, пашманлъун, гьабила жо тӀагӀун, ана гъосухъа бицун, цо бицун буго, бицун борчӀун ана гъосухъа. Дидаги гъосдаги гьоркьоб. ГьедигӀан мунагь ккечӀев чи чан вукӀун гьаб дуниялда гьоркьоб? Бокьарав чи бициха. Бокьарав чи кӀалъалев вугонаниги, гӀадамал гӀайибги гьабун, гьагъал гӀадамаздасаги 10 нухалъ цӀикӀкӀараб гӀайибги мунагьги гъосул жиндирго ккун батизеги рес буго. Ва жиндирго бахчула гӀадамазула гьебмаха бицун. Гьединаб жо гьабизе бегьуларо. Цин щивав чи жинди жинтӀего ургъизе ккола, жинцаго гьабулеб гӀамалалъе ургъизе ккола. Цин гӀадамазухъ берцинаб пикру гьабизе ккола. Гъузе лъикӀаб гуреб жо гьабизе бегьуларо, бажарараб хӀалалъ. БажаричӀун гьабичӀого телаха, ну, главное, зарал гьабизе бегьуларо. Дуца, диналъул вац, лъиениги дуда лъан, яги мун ургъун, дуца гӀадамасе, бусурманав, хасго бусурманчиясеги, хӀатта капурчиясегицин дуца зарал гьабуге. Зулму гьабурав, дуца зулму гьабурав капурчи вугони, гьадав капурчиясулги Аллагьас дугӀа къабул гьабула. ГӀаммаб къагӀидаялъ, капурзабаца гьабураб дугӀа Аллагьас къабул гьабуларо. Амма зулму гьабунани гьагъав чияс, бусурманчияс, капурчиясда зулму гьабунани, гьагъаб зулму гьабун хадуб гьагъав чияс дугӀа гьабунани, гъосул дугӀа Аллагьас къабул гьабула. Гъовги хьандолев, гъосул жиндирго къагӀида буго хьандолев. Бусурманчи батӀайса букӀун усул гьабулеб жо, капурчи жиндир къагӀидалъ букӀун. Гьагъадин гьагъасул гьаб проклятие гъос кьолеб бугунани, нагӀанаги цоги-цогидабги, гьагъаб жо къабуллъула, Аллагьас къабул гьабула. Дуца зулму гьабума, дуца зулму гьабула. Зулму гьабизги буго. Зулму цохӀо квералдалъун гурелъул букӀун, кӀалалдалъун букӀун зулму. Пикруялдалъун букӀун зулму. ХӀалалдалъунги букӀун дуца зулму. Жинцаго жиндиегоги гьабизе рес буго зулму. Нилъеца нилъеегоцин зулму гьабизе буго. Зулму букӀун кӀиго батӀида, нилъецаго нилъеего гьабулеб. Цо паризаяб Аллагьас нилъеда тӀад гьабураб жо, дуца дурго черх гьабизе тӀамунгутӀи. Гъоб гьабизе гъодехун гьесунгутӀи, гъобе гъоб дуца черх бачунгутӀи. Гьагъаб жо дуца дурго зулму гьабулеб. Цо кӀиабилеб зулму буго, дуца хӀарамаб жо гьабизе биччан те черх. ХӀарамаб жо гьаби. Дуцаго гьабулеб буго хӀарамаб жо. Ну, дуда гӀакълалъ абулеб буго, гӀелмалъ абулеб, бегьуларо гьаб жо хӀарамаб жо гьабизе. БегьичӀунарги биччан толеб буго, букӀана щибила гъоб. Гьазги гьабулеб буго, дозги гьабулеб бугила. А дица ишил гьабизе бегьуларо. ГӀадамаца гьабу-гьабурабщинаб жо гьабун бегьуларо. Хадубги абулеб буго ШагӀранияс, рахӀимагьуллагь: «ومن تمام توقير المشايخ», гьел кӀудиял чагӀи, шайихзаби кӀодо гьариялдасан кколила, «أن لا يتكلم بين أيديهم إلا بإذن». Гьев кӀудияв чи ругеб бакӀалда гьитӀинав чи гъозул изнуги гьечӀо гьоркьоб кӀалъай. Дина чӀун руго гӀадамал, собрание гьабулеб буго, яги мажлис гьабулеб буго, яги данде ракӀарун цо ишалъе. Гьанже гьал кӀалъазе кколел кӀудиялги рукӀун, байбихьулеб буго гьитӀинас кӀалъазе. ГьитӀинасе кӀалъазе бокьанани, гъос щиб абизе кколеб? КӀудиязухъа изну босизе ккола. Гъос абизе ккола, бегьилищ цо кӀалъазе, рагӀи кьелищ жиндиин абун. А гурилаха гъол нужги кӀалъалел гьечӀелъулилаха, жу кӀалъазе лъугьунев вуго. Цо жо батилаго, цо гӀиллаялъе чӀун батилаго кӀалъачӀого, цо хӀикмат батилаго жу кӀалъангутӀелъул, гьикъихъали гъозда, щай вас нуж кӀалъачӀого чӀун ругел? Щай нужеца жо абуларого бугел? Гъозул батулаго гӀузру. Гьелъие мехалда гьикъичӀого бицинеги, тӀамичӀого кӀалъазеги, ккечӀого гаргадизеги гӀемер беццараб жо букӀунаро. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Бусурманчиясул ислам берцинаб букӀиндасан, ай, бусурманчиясул ислам битӀун бичӀчӀиялдасан, исламалъул камиллъи чорхолъ букӀиналдасан, гьелъул гӀаламат кколила жиндие, жинда касат гьабуларе, жиндие къваригӀунаре, жинда гьикъуларе, жиндасан тӀалаб гьабуларе, къваригӀел гьечӀебщинаб жоялде гьоркьове лъугьунгутӀи. Дуда гьикъулеб гьечӀо, дуда абулеб гьечӀо, дуда цӀехолеб гьечӀо. Гьанже лъугьунев вуго мун, гьав цо жо бицине. Ва дуе гъоб щай бицине? Лъие дуца гъоб бицун буго? КъваригӀун бугищ гьагъаб жо? КъваригӀараб жо бициха. ГӀемераб жо букӀун интернеталда нилъеца тӀибитӀулеб жо. Жакъа мисал, хӀатта гьаб бицун, гьаб дарсцин. Нилъеца бокьараб гьабулелъ кинаб гӀамал батани, къваригӀинчӀев чиясе гъоб бицин бегьула. КъваригӀинчӀев чиясе гъоб бицин бегьула. Бицунго дие гьебин абулев чиясе дуца хабар бицин бегьула. Те, гьудул, дунги, дие гьеб дур хабарги бокьинаро, гьудул, абуго дида гьеб. Гьев чиясе дуца гьагъаб хабар бицун чӀезаб, гӀемер гъов чи толев гьечӀонани, гьеб жо дуе мунагь буго. Дуца бице дур хабар къваригӀарасе. Дуца бице дур хабар бокьулесе. Дуца бице дур хабаралъул къимат гьабулесе. Дуца кье жаваб дутӀи тӀаде кколеб жоялъе. Цинги, ну, жакъасеб къо жаниб балагь гьабине хадалъ, гӀемерисев чи лъугьунев вуго жинда хурхичӀеб жо щинаб жо гьабизе. Ай, доб гӀадамазе, доб гӀадамазухъа босараб налъи. ГӀадамазе жинца кьезе кколеб, гьаб тӀадаб жо жахӀабго тун, гъов лъугьунев вуго садакъа-хайрат гьабизе. ЛъикӀлъи гьабизе. Ва дур садакъаде иргачӀун гьечӀо, дуца кьезе кколев чияс налъи вуго, гьадав чи балагьун чӀун вуго. Дов чияс хӀалтӀухъ жеги кьун гьечӀо, яги дур жеги рокъов жаниб жеги лъугӀичӀеб бакӀ буго. Ва мурадуллас гӀарац бикьулищай дурго рокъов жан мискинги мунги вукӀун. Дуца цогидал чияс кумек гьабураб буго, дурго вас вакъазе холев вукӀун. Ва гӀиналдасан гьаб бер цебесеб гурищ буго, гьаб бер буго цебе бугеб, гӀин нахъа буго. Цебе умумузул кецӀи буго, гӀиналдаса бер цебесеб буго. Цебесеб цебе, хадусеб хадуб. Мисалалъе, гьаб минаги жеги лъикӀана лъугӀичӀого, кӀудияб хъала гӀадаб гьадаб ворота дуца лъелъул, щибаб польза доб вороталъул? Сундаса доб цӀунизе? Жеги гьаб жан дур гьанжан рукъалда жаниб штукатурка гьабун гьечӀо, я гьанжан гӀодоб полалда жо тӀамун гьечӀо, я дуца крыша лъун гьечӀо. Дуца доб фундамент тӀурабго, лъолеб буго дуца кутакалъан доб заливатги гьабун, гьал мадугьазул боцин, минаги чамалисулъ минаги лъугӀарал, миналда жанир гӀадамалги рахъаразулцин гьечӀеб забор, жеги минацин байбихьи лъолеб буго дуца гъоб. Гъоб жо гӀакълу букӀин гуро гъов чиясул. Гьал маргъалал кида ралел? Гверделда маргъалал рала ахиралда. Кинаб букъун лъугӀун ахиралда ралел жо руго гьал. Дуца тӀоцебего балеб буго маргъал. Амма маргъал бараб мех ретӀине ккеларищха? Аб данде байб гьечӀо, букъунцин гьечӀелъул гъоб. ЦохӀо дуца къотӀулеб буго, алъул форма бахъулеб, гъосагӀ маргъал балеб буго. Гьедин маргъал балароха. Маргъал бала ахиралда. Маргъалги бала, гьеб мехалъ кьолдухъе майин тӀам ретӀин. Гъода гьаб итоги бахъун. Гьале гьагъадин жо лъугьун буго, гьеб мехалъ гӀемераб жо буго обсуждениялде унеб, гӀемераб жо буго цин гаргаралде унеб, гӀемераб жо буго цинги киналго чиясул гъодинаб битӀун ккунин гьабулеб батилаха. ТӀадаб батани абе. ТӀадаб жо, дица гьаб жо абичӀого тани, дие мунагьги букӀуна. Дие метер къиямасеб къоялъ гӀакъубаги букӀуна. Гьедин кколеги батанани, гьеб дуца абулеб жо шаргӀалда рекъонги батанани, гьеб дуца абураб жо гӀадамазе пайдаги гьелда жаниб батанани, гьеб абичӀогоги гӀоларебги батанани, гьеб дуда тӀадалъун дуда бихьулеб батанани, гьединаб дур ният, иншаллагь, абиялдалъун, ниятги бацӀцӀадаб, главный жо, скобкабалда жаниб. Щибниги батӀияб Аллагь разилъи гуре, тӀокӀаб батӀияб дур ниятги батичӀунани, гьеб мехалъ абизе, иншаллагь, Аллагьасде аманат букӀина, дуелъул кири букӀин абун, кири ккезеги дуе рес буго. Амма гъоб абиялда жаниб 1100 батӀияб ният гъода жаниб батанани, Аллагь разилъи гуре, хӀакъаб жо дуца абунаниги, дуе гьаб жоялъул мунагь буго. ХӀакъаб жо дуца абунаниги, жаниса ният дур гьагъаб хӀакъаб жоялъул батӀулаб бугонани гьагъаб ният, гьагъаб дуца абураб жоялъул дуе мунагь буго. Гьедин гьедал дагьаб цӀодорго чӀезе ккола, диналъул вацал, хасго гӀемераб кӀалъаялдасан. КӀалъай гӀемер гьабичӀого, гӀамал гӀемераб гьабе. Гьаб ахир заманги бачӀун буго, ахир заманги щунги буго. Цинги гӀемерал руго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисал гьел ахир заманда рукӀуна гӀаламаталсан. Киналниги гӀисинал, иншаллагь, цо гьанже санагӀалъи кканани, Аллагьас хъванги бугонани, гьел гӀисинал гӀаламатал нилъеца, иншаллагь, цинги гъоб цӀалила. ГӀалимзабаца киналгун абунаниги, кколареб хӀалалдацин, гӀалимзабаца абулеб буго, гьел гӀисинал гӀаламатал киналго загьирлъана. ХутӀун руго дол чӀахӀиял, доб 10 гӀаламат буго, кӀудияб гӀаламат, доб Дажжал вахъинги, Имам Магьди вахъинги, Имам Магьди загьирлъиха, гьединго ГӀиса авараг рещтӀинги, Яъжуж-Маъжужин абун, гъодинаб халкъ тӀаде бахъинги, цинги гӀадамазда кӀалъалеб хӀайван къватӀиб загьирлъиги, гъодин чӀахӀиял руго 10 гӀаламатал. Гьагъал гӀаламаталса хадуб уже дунял хола. БичӀчӀана. ГъолтӀе щвезегӀан бищун хадур рачӀине ругел квешал тӀаде рачӀине ругел балагьаздан, питнабаздан бищун кӀуди питна буго Дажжалил питна. Дажжалил питна. Дов чӀезе вуго жо Аллагь вугин абун. Дов вуго гӀадан, инсан, цинги жо Аллагь вугин чӀезе вуго. Цинги гьесда хадур, гӀемерисеб хадур лъугьун халкъги руччаби рукӀине ругин абун. ХӀатта гьел гьесда хадур инчӀого чӀеларин абун лъугьарал гъол руччаби, росасги жиндирго чӀужу, инсуца яс, вацас яц, гьединго гӀагараца гӀагарал, рахсида рухьунцин чӀезаризе ругин хъвалеб буго цо стакада. Гьедин гурони гъол инчӀго чӀезабун, хадур ин къваригӀун лъугьун. ХӀисаб гьеб заманалда кинаб гаргарги дагӀбаги рокъоб букӀин. Дур чӀуялъ абулеб буго, мун дие къваригӀун гьечӀо, дун ина дуе Дажжалида хадуй. Щай гъов гъудин униги, щай гурелъул, къварилъи, захӀмалъи, аб ислам бугеб бусурбабазул рахъалда букӀина. Дов капурав вугелъул. Аллагьасеги капурлъун, исламасеги къватӀир ун, муртадалги лъугьун унев чи руго дуса хадур дов. Довги рахъалда, дусул кверщел бугеб, дуса хадур гӀадамал релълъа рахъ букӀин буго, кинабниги, гьанже гӀурус макьалъ комфорт бугеб жо, кинабниги рахӀат букӀин дуба. Лъимги, квинги, тӀехги, гӀурччинтиги, ракьалъул кинаб бижулебщинаб жо доба рахъалда. Амма гьал исламалда ругел, бусурбабазда, исламалда чӀарал гӀадамазул рахъалъан щибниги букӀине. Лъимги бакъвазе буго, хъурзалги рижизе гьечӀо, бакъги щун, къеч, цинги захӀмалъи, мискинлъи, пакъирлъи, гьеб жо букӀин гьаб рахъалда. Гьеб мехалъ гъосда дуба букӀун доб лъараб мехалда. Гьанибеги захӀмалъи гъоза бихьараб мехалда. Щиб гьабулеб буго? Гьеб ахираталда цо жо ккелин, главный жо дуниялда жинди цо дагь гӀайиб лъикӀ букӀин абун унха, Аллагьги тун, цинги турин. Гьеб мехалъ унген ахӀтӀелел гьал, инчӀучӀилан чӀолел гьал руччаби, гьедин рукъа бихьиналги батӀалъи гьечӀо, но гӀемерисел руччаби рукӀин руго. Гьагъадинан, гьагъаб хӀалалде балагьи, гьединаб жо рокъоб жан лъугьарав чиясул кинаб хӀал букӀин буго. Ахираталда хӀатта абулеб буго, ахир къиямас къоялдехун заманалда букӀин бугила, цо бихьинчиясда хадуб 50 чӀужугӀаданиги гъусул бер балагье гъоркь. Цо чияс хьихьулей, цо чияс тӀалаб гьабулей 50 чӀужугӀадан. Теха жиндирго ункъо чӀужу теха гъусул йикӀине, мисалалъе, ункъо чӀужуги те рес кьун буго шаргӀалда. Яцал, ясги те, кӀиго-лъабго яс теха, лъаб-ункъо яц те. Гьанже гъол хутӀарал 50 щвезегӀан яц гӀазабиги хъари, гъозул лъимал, дурехун дол, дозу гьечӀел цинги херал, алал дол гьагъадин, цо гъод гъолъ магӀна буго бихьиналги дагьлъун гӀемерлъизе руго руччаби. Гъозул тӀалаб гьабулев чи вукӀин гьел. Гьалагъан цо чиясда хадур рукӀин 50 руччаби. Гьединаб захӀмалъи тӀаде бачӀунеб халкъалъул нилъ. ГьабсагӀаталда нилъ кутакалдасан талихӀалда. Валлагьи, дурго талихӀалда руго нилъ. Нилъер берцин чӀезе лъанани. ГӀолеб гьечӀо нилъее Аллагьас тей, гӀолеб гьечӀо нилъее лъикӀ гуро Аллагьас нигӀмат. ГӀолеб гьечӀо нилъер, гӀемераб гаргадизе заман буго нилъер. Аллагьас цо ургъел гьагъав чиясда тӀаде тӀамунани, гаргадизе киб гъусул заман букӀун, вихьицин, гӀадамазда вихьицин чӀоларо гъов чи, гъодин тӀаде буго ургъелалъ. Ва нахъа рокъовги чӀун, жиндир мискинлъиялъулги, жиндир пакъирлъиялъулги, жиндирго унтиялъулги, жиндирго захӀмалъиялъулги, ургъелалъги кӀварги гьабун, ва нахъа рокъов вукӀун гъов, ва гӀадамазда къватӀив вахъунаро гъов. Гъов кинабго жо Аллагьас нахъе босун бугелъул, гьадинаб талихӀ, гьадинаб щущан нигӀматалда жаниб гъорлъ ругелъул гьабсагӀат гӀадамал. Кинца кири гьечӀонаниги, нилъер Дагъистан буго гьедин. Нилъее гӀолареб жо щиб бугеб, жакъа балагьарнани. Сундул рахъалъан нилъее гӀунгутӀи бугеб? ГӀалимзабазул рахъалъищ гӀунгутӀи бугеб нилъер? Устарзабазул рахъалъищ гӀунгутӀи бугеб? МутагӀилзабазул рахъалъищ гӀунгутӀи бугеб? Мажгитазул рахъалъищ гӀунгутӀи бугеб? Мадрасазул рахъалъищ гӀунгутӀи бугеб? Бечедал чагӀазул рахъалъищ гӀунгутӀи бугеб? Мина-мулк нилъер, нилъго Аллагьас нилъер кьурал мина-мулкалъул рахъалъищ бугеб гӀунгутӀи? РекӀун жолъ гӀунгутӀи, бицихъари сундул рахъалъ гӀунгутӀи бугеб? Гьаб хӀалалда нилъ, диналъул вацал, цоцазехун нилъер гьадинаб дужо лъугьине ккана. Цояс абураб цояс хӀехьезе кӀолеб гьечӀо. Цояс абураб жо, цо гьитӀин цо рагӀи аматани, кӀодоги гьабун, гьаб жолъул проблема гьарун буго. Цо лъал случайно час жо кьабун кканин бачун, дол гъужалгун, гьанже киса-кириги дол рагъухъаби хӀадур, рагъухъаби вачун вачӀунев гъов, бачун богун, цо кӀиго-лъабго чияс данде. Гьебмехалъ рехулего малакь тӀамулев гъов тӀад вахъине кӀвеларитӀахъан. Ну, хӀисаб гьабеха гъов. Борцал рачун вачӀунев вуго. Гьебмехалъ боксерал рачун вачӀунев вуго. Спортсменал общий хӀисабалда, спортсменал рачун вачӀунев вуго разборкабазе. Щай цохӀо рагӀи абун бугила гъоб, дуца доказать, щай дуца гъоб жинда гъодин абураб? Гьанже рагъа абиялда бахъун речӀчӀулеб буго таманча, чӀвалев вуго гъов. Гъов чӀвараб мехалъ гъосги чӀвалев кӀиго лъабго гьазула. Ва нилъги ахӀкъел руго, нилъ бусурбабиги руго. Нилъеца мажлисалги гьарулел руго, нилъеца мавлидалги гьарулел руго. Нилъеца кинабго рахъалъа тарих бугоха. Нилъеца лъаларо тӀокӀаб гьатӀас гьабсагӀат бугебтӀасаги тӀокӀаб кинаб цӀикӀкӀун, гьанже щиб Аллагьас щиб кьезе кколев чиясе тӀокӀаб рекӀинеги гьабизеги. Вертолеталги, самолеталги камун вуха нилъер гьанже роржун. Яги гьаниса унеб мехалда невидимка гӀадин лъугьине ккезе кколев хадуб бокьа-бокьараб дол. ЖетӀаби гӀадин нилъер рекӀине кколев хадуб, малаикзаби гӀадин. Или малаикзабазул даража нилъ рачине хутӀун муха Аллагьас нилъее кьезе. ТӀокӀ щиб кьечӀого тун бугин нилъее. 100 сона, цо 50 сона цебе букӀараб коммунистаб заманалъухъ балагье, руго гъоб бихьарал гӀадамал. Гъузухъги балагье, нилъер дидаги бихьана дагьаб-макъаб, дир инсудаги бихьана коммунистазул заман жан вукӀарав чи вуго гъов. ГьабсагӀат рачӀун руго Сириялъул туснахъалдасан гӀадамал къватӀир. 47 сон туснахъалда барав чи. О, Иорданиялда вукӀарав чиха гьанив Сириялда жан тӀамура. Гъос абулеб буго, ва жинда гьабсагӀат буго щибниги ноль понятие бугила жиндир, гьаб трубкабигила, гьал гьанже ругел гьал, цинги телевизоралги, гьаб интернетги, щибниги жинда лъаларила. 47 сона цебе кинаб трубкаби рукӀараб? Цо къватӀис вачун зодоб балагьун гӀодулего, гьалан чамулего, сон бугилан жидер, зоб бихьичӀого, нур, чирахъ, канлъи, гьаб дуйналалъул канлъи бихьичӀого. Подвалалда жаниб. Жакъа нилъеда бихьулеб буго жодаги. ГьабсагӀат бихьичӀони, хадубккун бихьилаго. Гьединаб зулмуялда жаниб 20, 30, 40, 47 соналъ зулму бугеб. Гьагъав чи жанив тӀамураб мехалда. ХӀисаб гьабеха. Жакъа Аллагьас гъосаса нахъе босана гъоб, гьагъаб зулмуги, жакъа кьун гьаб нигӀматалги. Дус кинда гьабизе бугеб? ТӀоцебе къватӀиве тӀад вачун гъов туснахъалъа гъол нуж къватӀир риччанги гьанже гъоб бетӀерги анила нахъе, гьанже свобода щвайилан къватӀир риччан тӀоцебе гъосар лъим кьейин абулеб буго гъос. Лъим гӀаги кьела жинди. Жодоцила гьаб, жодор батӀа-батӀияс бицун буго гьанже. Жодор букӀана цо-цо хӀал, гьаб цебе батараб жо гьекъолеб. Канлъи гьечӀолха, бецӀа-бакӀал жаниб тӀамун, щиб батани лъамияб жо. БукӀайла гъоб махӀ бахъараб, букӀайла гъоб жодор гукӀуш, щиб батаниги, щвараб лъамияб жо гьекъолаани жодоц. Гъов цояс бицун буго. Гъодин мецӀ гъоло гъоб жоги ракӀащун букӀан дис гьаб бицунха. Гъов цояс абулеб буго, доб ахир къиямасеб къоялда, гъоб Дажжалил заманалда, гъоб мискинти бугеб мехалда, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гьикъун буго асхӀабзабазда, асхӀабзабаз гьикъун буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединаб заманалда квинги гьечӀунани, лъимги гьечӀунани, ну кин хел житаризе бугеб? Гьезул квинги тӀехги, квинги лъиги щиб бугеб? Абун буго тасбихӀ бугила. ТасбихӀ, тагьлил. СубхӀаналлагьин абиги, ла илагьа иллаллагьин абиги. Гьеб субхӀаналлагьалдалъун, субхӀаналлагь, субхӀаналлагь, субхӀаналлагь абиялдалъун, гьеб Аллагьас гъузул чорхолъ бижизабулеб буго гӀорцӀиги, гӀорцӀа кинаб чусун букӀун нилъер. Гьединго къечарав чи лъим бекъанал нилъ гӀорцӀула, гьагъадинаб гӀорцӀи кӀиялдасаго, квиналдасаги лъадалдасаги Аллагьас бижизабулеб буго гъузул чорхолъ жаниб. ГьечӀо щибни кванайзо. Гьагъабги ракӀалде щунин абулеб буго гьадав чияс. Жакъа ва туснахъалъа къватӀив вачӀарав чи вуго, чамали сон жаниги бан. Гьагъаб жоги ракӀалде щун, жинца чамалиго нухда тасбихӀ гьабун, дугӀа гьабун, жинда жо гӀорцӀулайин абулеб гъос. Гьединги кваназе чадил кесек букӀинчӀила жо. Гъузул хӀалалъухъги балагье хадур, диналъул вацал. Жакъа нилъ ругелъухъ балагье. Жакъа рокъоб жаниб гӀодор тун тараб кӀиго къо бараб, лъабго къо бараб чед, жакъа лъималаца ккунеб гьечӀо, гьаниб кванараб, гьас хӀанчӀараб чадил кусок мадрасалда гъо мутагӀилас ккун гьечӀо, гъос хӀанчӀанила гъо. Дица, ну, мисал бачунеб буго. Мадраса букӀа гъо, рукъ букӀа гъо, бертин букӀа, бертадас унищин жо балагье, диналъул вацал, мусуралде. Мавлид гьабураб мехалъ мавлидалъ нахъе хутӀаращин жо балагье унищина мусуралде. Рокъов жаниб хъизаналъ, гьаниб гьаб чорпада жанисан, дуца гъоркь хутӀар дур чорпада жанисан, гьагъаб жо гъоб хьагида жаниб нагагь дуца кьунани, ой, леб гьанже гъоб цӀекӀлъуйла гъоб, щиб гьаригино гъодинго цадахъ унеб гъоб мусуралде чӀван. Кинабго гуро дица бицун бугеб. Ну, часть буго гьагъадинабго. Хадур балагьанани, нилъеда батулеб жо. Гьагъадин исрафалда жаниги нилъ. Нилъеца хвезабищин гӀарасатаб балагьи. Жакъа рагьун руго киса-кире кафеялги. Кофе къурщинаб бакӀ. Гьадаб жаниб унебщинаб заманалъ балагье, диналъул вацал. ГӀодор чӀолев илъа цо кофе къезин абун. Кофе къей гуро проблема буго, бегьила гӀодор чӀезин. КӀигоги лъабгоги сагӀат балеб буго гьадаб жаниб. Сордо ккун рукӀун цо кӀиго базегӀан гӀодор чӀун. Щиб жо бицун бугеб гьабаз? Щиб жо абулеб буго гъоз? Щив обсуждать гьавулев вугев? Гьеб мехалъ цохӀо гӀодор чӀун цо-цо стаканалъухъ 300 рублей, 400 рублей, цо-цо 500 рублейги ине букӀунеб рагӀана дида. Гьагъаб гучинав чамалиго гьаб гьекъон, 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 цохӀо гӀодор чӀарабалда 2000, 3000, 5000 гъурущин гьагъабаги лъун ун рас нахъ. Гьагъаб 5000 гъурущ цо дун мискинчияс кьейин абунани, ай, рас, бичӀчӀилев жиндир абун. Жакъа моцӀуда жан 7000 гъурущ, папурцӀа кьолев чиясда гьикъ абулеб буго, цо 500 гъурущ кьезе мажгиталъан кибилаб кебе битӀилин. Ва папурцӀалев чи вуго. Гъос абулеб буго, цо 500 гъурущ, цо моцӀуницӀи мажгиталъ кьейин абураб мехалда, кибилав цебе бугеб, кебе кичӀила жинди. Гьанже хӀисаб-суал абулеб бахъ гъосул, гъос къойде жан цӀар папурзаб пачкаялъухъги, моцӀуде кьабураб меха 7000 гъурущ вахунев вуго, цохӀо папурзазул. А гъос абулеб буго, мажгиталъе ятӀарав цо 500 гъурущ. Доб гӀорцӀараб мехалда, цо гьитӀинаб цо косек, чадир косек, диги кьейин абураб чиясда кибил букӀараб абуни, къваригӀун абун кьолеб гъурущ. Гьелда релълъун хъвагъо. Нилъ валагьиги руго нигӀматал жаниб. Хъизаналъул нигӀматал жаниги, гӀелмалъул нигӀматал жаниги, мадрасабазул жаниги, гӀалимзабазул жаниги, гьадинго рахъалъ кинаб рахъаниги руго нилъ. Нилъеда жибго бихьулеб гьечӀо мекъаб гуреб жо. Нилъеда бихьулеб гьечӀо доб минусул гуреб жо. Цинги кинабго жо наоборот бихьулеб буго. Цо чиясда жаниб, нео жагъаб жо, лъикӀаб жо бихьизе боларав чиясда жаниб. Киданиго вукӀунарев, диналъул вац, анкьабго рекъараб, стопроцентный камилав чи кинниги гьечӀо. Камилав чи, камилав цохӀо Аллагь гӀазза ва жалла гурун гьечӀо, камилав. ХутӀаращинал камилал гьечӀо. Гъов цояв унтула. Камиллъи гьечӀолъиялдаса ккола унтиги, жо кӀочон тейги, гъов хвейги, гъов цоги-цогидалги. Гьединал рижун руго Аллагьас нилъ гьаб халкъ. Гьелъие мехалда, гъов чиясда жаниб бугеб, кигӀан квешав чи ватаниги, гьагъав чиясулъ бугеб лъикӀаб гӀамалалдухъ мун балагьанани, гъос лъикӀаб гӀамал бихьизе бозула. ЛъикӀав чиясехун дуца квешаб пикру гьабунанани, гъосулъ бугеб гъоб цо процентцин квешаб гӀамал гъоб гурун дуда бихьизеги гьечӀо. Аллагьас нилъер гьаракьал къачӀазе нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер хъизаналда гьоркьоб Аллагьас гьуинлъиги бижизабеги. Нилъер ватӀаналда жаниб гьуинлъи бижизабеги. Росул жамагӀаталда гьоркьоб гьуинлъи бижизабеги. Аллагьас лъикӀлъиялде рагьулеб нуцӀалъун, квешлъиялдехун къалеб нуцӀалъун Аллагьас нилъ гьареги. Аллагьас нилъер гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизеги. Гьабураб гӀамал Аллагьасе гӀололъун ихласалда гьабизеги. Гьеб гьабун хадусан, гьеб ихласалда ккараб, гьеб гӀамал Аллагьас аза-азаридеги кьабун, гӀурхъи гьечӀеб, гьеб гущинал кирабазулги цӀун, Аллагьас гьеб нилъее хазиналъун метер къиямасеб кьезеги Аллагьас нилъее насиб гьабеги. Аллагьас нилъер мажгитазда, мадрасабазда, мутагӀилзабазда, гӀалимзабазда, вализабазда, шайихзабазда, цинги исламалъул хӀакъ гьабулебщинаб халкъалда Аллагьас баракат лъеги. Баракат гьечӀеб жоялдасан Аллагьас нилъги цӀунаги, нилъедасан гьеб баракат гьечӀеб жо Аллагьас цинги зоб-ракьалда гьоркьоб кигӀан гьоркьоб расстояние батани, гьедигӀанги Аллагьас рикӀкӀадги гьабеги. Аллагьас кидаго цинги мутагӀилзаби гьечӀеб къоги, какил гьаракь гьечӀеб къоги, цинги гьеб мутагӀилзабаздасан махӀрум тараб къоги Аллагьас нилъее тӀадеги биччаги. Аллагьас баракат лъеги кидаго, хутӀаги рохалида, Аллагь разияб хӀалда. Аллагьасул ахирисеб къоги нилъеде тӀаде бищун лъикӀаб бакӀалда, бищун лъикӀаб хӀалалда, бищун лъикӀаб заманалда, бищун лъикӀаб калима ла илагьа иллаллагь абураб хӀалдалъун Аллагьас нилъер гӀумрулъ ахирги лъугӀизабеги, метер къиямасеб къоялъ нилъги кинабго бусурбабигун цадахъ, цинги агьлу хъизангун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ливаул хӀамдалда гъоркь алжаналда жаниб бищун тӀадегӀан даражаялда дандезе Аллагьас хъван батаги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Саллаллагьу гӀала саййидина МухӀаммад ва гӀала алигьи ва сахӀбигьи.